Grande festa alla corte di Francia C'è nel regno una bimba in più Biondi capelli e rose di guancia Oscar ti chiamerai tu Il buon padre voleva un maschietto Ma ahimè sei nata tu Nella culla ti ha messo un fioretto Lady D'Alpio Gamba Luca Lei ti pensa e ti ripensa ogni istante Non sa proprio chi sei Aiutarla vorrei Ma tu sei soltanto un'ombra papà Sono piccoli problemi di cuore Nati da un'amicizia che profuma d'amore Sono piccoli problemi di cuore Dove un bacio rubato è qualcosa di più Due gemelle splendide sorelle Con qualcosa in più Terry e Maggie Magic Girls Due magiche gemelle Entrambe molto belle San tele trasportarsi Sempre quella Sì, sempre quella An due fidanzati Davvero innamorati C'è un brillino Negli occhi e bambi Un bacio rubato è un progetto Un bacio rubato è un progetto Lupin, l'inatterrabile Lupin, l'inatterrabile Lupin, l'inenguagliabile sei Torni di Selena tirando i rigori Spendi Selena guardando i rigori Siamo a partite di allenamenti Sta nella classe Dei due controlli E' l'uomo pipistrello E' Batman Si avvolge nel mantello È proprio Batman È rapidissimo È furbissimo È giustissimo Combatte con lealtà Con caparvietà Con abilità Oh, mamma mia, mamma mia Mamma mia, let me go Beelzebub Has the devil put aside For me For me For me So you think you can stop me And spit my eyes So you think you can love me And leave me to die Oh, baby Can't do this to me, baby Just gotta get out Just gotta get right out of here Oh, mamma mia Racconto tutta la nostra storia Posso? Che nostra? Oh, la porse! E viva la polentonia Sono fidanzati, sono fidanzati Ecco, guardate, Pierangelo Guardate, guardate, metti i piedi Ancora bella che cacca di pecora Che cacca di pecora? Sì, e poi un pochino di lava le scarpe Mia madre L'ira di Alba no, per piacere Milan, Dinamo, Zagabia, 8 a 1 Francia Come cacca? Sì, sarebbe una 8 Tu stai zitta Adesso l'avete trovata la cassetta? No, no, non lo sapete Ovviamente tu non la No, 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 no Mercato Stupido Origino al Marocco e barcialetti Scusate, il brazzone che è tu da dove viene? Da dove viene? Da dove viene? Da da Alba Mi sto schifo Mi sto schifo Ho detto che non è Marocco È una cosa migliore Vabbè, dopo me l'ho fatta esplodere, capito? Che soffi Guarda tutte le palline Tu riesci, tu È vero che soffi Se sei di meno di palline a me Non ne ho presa La guerra, vuoi la guerra? Vuoi la guerra? La guerra Ma non mi muovere Ma non mi muovere Ma non mi muovere Che soffi È il defì È il nerdefi Sei ciecata Eccolo Wow Ma che fate? È ingrandito, mi rimpicciolito, che fate? Fammi grande, fammi grosso. Ma ci sono quei marocchini, Maria, ci sono quelle cose che dicono? Da lontano, da lontano. Ehi, c'è un bulancio! Ehi, ehi, un bulancio! Devi tirare il fuoco l'asta, non so che cosa ha su un bulancio. Viera, posso dire una cosa? Sembra da lontano. Eh, guardate, ci sono... Non come gli spot che dicono solo bugie, sei bella davvero. Non come le modelle che ritoccano le fotografie, sei pulita davvero. Non come la benzina verde che invece è veleno, sei sexy. Non è che ti chiamo, baby, baby, rosso, dici te, ci stai, e poi già te ne vai. As Romeo was bleeding, but you can't see his blood. No, I can't sing a love song like the way it's meant to be. Well, I guess I'm not that good anymore, but baby, that's just me. Yeah, I will love you, baby. Always, and I'll be there forever and the day. Always, and I'll be there forever and the day. Always, and I'll be there till the...